Lason achupi cho ma nanglitum ta jo lang-ik tha ke-ong hedi. Si hem along han cho-e nanglo de. Selet le dai ni. Ne ke selet sita. Nini si ke-e. Ne abang ke kilik dun chot. Hello everyone, good afternoon. Non abang ke balting isi lelo jo. Ne ke la barrier lo kevanglo pulo pen ison bak thap ponlo pu la balting along hedi, lasi kopilo ke kepon-i pulote hedi. Jo. Thengpi room si do. Lasi non abang ke kopilo kepon-i barrier lo pen pulote hedi. Bhat kerela theni thethom do, la the do-oi ne ave ne, nithom lo keve ke kilik le hedi. Lasi nanglitum nanglang-oi kha de. Lang-oi, lang-oi, lang-oi. Kevan ke balting lo, do-i ne ave ne balting isi. Cholong pon-i, cholong pon pen-i. Anke lason ke di chupi do, selet le pi bon krai titi. Ho, ave bo ho. Oh, lai, armang na nang rum no. Lahai ke ho. Ke bhat kerela. Anke chupi ke-ong nangpaklang ponpo de. Jo lake bihek lang hedi, lake lik nang ne lang. Chupi paklang ponpo. Lahai ke chupi theklonglo. Ke-ong thu de lang ma. Anke non dak pen theklonglo ho, lake bhat kerela ke. Pu, mirling ba lik bom le. Ke ne ho. Pen lason ahan ke hedi kilik pen hedi chodun phit longle ke dok jinpo. Labang ke netum kecho-i aphan ke netum hem along chopik cho selet pik anum hedi, nening atum aphan gift kelodunji pu. Si dak bikon na dak paklang. Ingki le cho-et ta masa, seta hem ahan le hedi. Sosma pen le chethek thu longri hedi yo, mek ta hedi. Ing-i pen jat pen po. Ing-i pen jat pen po sosma ta di ek do ing-i sa de ti. Pu pen pala ma. Hinong tu dulu. Anke chu lapulo mati di lang nangkanglum, dak anlo lang nangkanglum hedi. Nente kamatha onglo, han ta nangthipi-et po bon pi anlo. Han lo anlo le de. Doma the, doma ma oi the. Biko. Lahai along si. Bo tu na lahai along si di. Biko balting. Do ne, ne lang lum chok amat bhat kerela ta hedi. Oh, panjo. Anke hangsong dokok po hedi. Bhat kerela ta hedi hangsong dokok po anke the, chuli the pedi ning rik ta ke kilik kangtung aphan. Rino nang ta somlo rino. The dui ma no. Lake ne long ele yo nang ta. Lake ma ayo. Yo. Long long pon lai the. Ingtang thu-ong de cho heno hedi, amu do-opo, amu cho selet pik ne ke lapen la ingdu hoi hoi ne anke ekdom chove pik po. Ke-up ta chome, bhaji hedi jangthu pen karnu, lapen dali pen, jo lason hedi. Lam ningje voilo ne mek abang ke la bhat kerela la kiri hedi konana si doma hedi ekdom pomarlo yo. Pen pulo ahir tam soli. Ha? Na tong long dam ne theng kroi krai ana thu yo. Ba belek pik bo. Ke lahai ke hedi hala arnam abithi he. Lahai lo lake. Mane netum ke se chokli det atum mati di. Amatsi hala arnam se karkli ahut arnam aphan kipipi bithi hedi. Laso bithi vanlo amat da e chok abang ke pana kangram soli lahai sob bithi sai dele. Arnam abithi hedi. Pena dak bhat kerela abang si longpon, longpon pini. Ha, angsong do oi ho. Mal magar lupo nang an cholo halan ke. Ke non dak abang ke thoithe kilik pon-i pu, puri ta Mirlin ma ribomlo, non ne ba dak thoithe lik ponpo pulo de. Ne ke kilik dun chot abang ke, e ke sob nini si ke-e sai de. Holo ke. Dak hem along athoithe di. Mane hem along thoithe chomelo pu pen ke hithi along namdedetlo la. Lake arlu lele. Anke nang pu pen la ma ho. Dak ta dolang hala ke. Angsong do. Tang elo seta. Ako dolang ho, la dolang ya. Amek barlo barlo se. Dolang ako ligam thula. Ribom, ribom. Wah, jo nanglang, nanglang, nanglang. Pan mano? Jo. La isi lo, la isi lo. Ako la isi lo. Oh. Wah, la-an ni baha kethe ni tinta bhat kerela kelong. Nang chobai be, nang lang ono de. Nang chobai be, nang paklang po de. La duita lo mati di. Kolekta. Kolekta. Kolekta dalam view. Kolekta, wow, ingki si cho-et sita jo. Ajale puno hedi mane hem long cho-e han long de asapso ning arong che titi hedi. Ingki le cho-et sita masa. Hau, lapu ta dei. Hap pun mo. Sulom ta ni thek lo, lapu ta. Anke lo ma dolang ma. La, aso atum bai ligang ni lo. Okay. Balting long. Masara. Wah. Mane padak he serve kejang mati di, ama hedi asap le pu lik hedi, ala lang apun sir he yo, non da ne sosma long bethe betha lo yo. Lasi non ahan abang ke la-an velo jo, balting isi chot lo. Ladak thoithe pumphli do, anke bhat kerela abang ke ilin doji hedi ba ilin sose chet ta thek bo. Athe pumthe sai deli jo do mati di. Yo, so dolang. Ilin ta do ta the ingki choi chaban hedi. Lasi pini video dak si ington-ikpo. Chitim ta hedi ekdom eno angden angden si lun nangkelun loklok lo. Anke dak si ington-ikpo. Lasi hem long han cho-e nangji pulo de. Selet le dai ni. Ne ke selet pik sita. Nini si ke-e. Ne abang ke kilik dun chot. Tangte pini video dak si ington-ikpo de. Kadokave aphanta dome thakme. Bye.